Create, create. Cak duɔ̱ɔ̱r. Create, cak duɔ̱ɔ̱r. Build, build. Lɛni duɔ̱ɔ̱r. Lɛni duɔ̱ɔ̱r. Improve, improve. Cumɛ kiɛ rialikä. Cumɛ kiɛ rialikä. Focus, focus. Guic ni kɛl. Guic ni kɛl. Achieve, achieve. Mɛn gɔaa ɛn ci jek rɛy lat. Mɛn gɔaa ɛn ci jek rɛy lat. Achieve. Mɛn gɔaa ɛn ci jek rɛy lat. Crate, crate mɛ lotdɛ mi cak duɔ̱ɔ̱r la mi bi nhial kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ji̱ di̱t, cuali crate. Cak du kɛ duɔ̱ɔ̱r, cak duɔ̱ɔ̱r. Ya jiök build, build lot kä nɔ lɛni duɔ̱ɔ̱r, lɛni ɛ, lɛni ɛ. Dee la duel, dee la ŋuan, dee jiök nɔ build it. Build, lɛni duɔ̱ɔ̱r. Improve mɛ, improve, cumɛ. Jiök ni ji̱ cum rɔɔdu kiɛ riali duɔ̱ɔ̱r ikä. Ɛnɔnɔ, improved. Riali rɔɔdu ikä kiɛ riali duɔ̱ɔ̱r ikä mi tëë mi lɛt ba jiök nɔ improve it. Improve, jiök ni cumɛ. Cumɛ, ɛn mɛn daan lɛ di cumɛ. Focus, focus ɛ bi car bi ti kä kɛl. Guic ni kɛl. Alo ca jɛ bi wa mɛ ti kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ distract, dɔ̱ŋ dee ŋi̱th dee car dee gua̱r diɛn nɔmɔ ciɛ jan. Cualɛ di, cualɛ focus. Focus ɛ guic ni kɛl kä ruaadɛ. Achieve, achieve, nɛ mɛn ci rɛ mɛn gɔaa ci jek rɛy latdu. Mɛn gɔaa ci jek rɛy lat, cualɛ achieve. Ɛnɔ cɛ rɛ kɔ mi ti kɛ goal, goal mɛn ci riali kɛn wä bi lat. Goal ɛmɔ, mi ciɛ jek, ba cɔl achieve. Mɛn gɔaa ɛn ci jek rɛy lat, cualɛ achieve. Mi tɛm gɔaa mi ci lat, kä ci duɔ̱ɔ̱r ci wä jek thi̱n, ba wä di, ci achieve la thuɔk. Follow for more. Speak, ruacni. Speak, ruacni. Listen, liŋa. Listen, liŋa. Understand, a cup lɔcdu. Understand, a cup lɔcdu. Remember, timɛ. Remember, timɛ. Explain, lat luɔtdɛ. Explain, lat luɔtdɛ. Speak, lutni ruacni. Jiök ji̱ ruacni kiɛ ruac. Listen, lutni liŋa. Mi liŋa duɔ̱ɔ̱r, listen, dee jiök nɔ liŋa. Understand, understand. A cup lɔcdu. Understand, a cup lɔcdu. Remember, remember, jiök ni ji̱ timɛ, timɛ. Explain, explain. Lat luɔtdɛ, lat luɔtdɛ. Explain, lat luɔtdɛ. Follow for more. Learn, ŋi̱i̱cni kɛ ɣöö bi ŋɔak ŋa̱c. Learn, ŋi̱i̱cni kɛ ɣöö bi ŋɔak ŋa̱c. Teach, mi ŋi̱i̱ci ram mi dɔ̱diɛn. Teach, mi ŋi̱i̱ci ram mi dɔ̱diɛn. Read, kuën, kuën. Write, gɔ̱a̱r, gɔ̱a̱r. Practice, mi ŋi̱i̱ci rɔ kɛ duɔ̱ɔ̱r kä ti ŋuan kɛ ɣöö biɛ ŋa̱c. Mi ŋi̱i̱ci rɔ kɛ duɔ̱ɔ̱r kä ti ŋuan kɛ ɣöö biɛ ŋa̱c. Cuali practice. Well, the meaning of this word in Thok Nath, let's look at this first. Learn, learn la cirɛ mi ŋi̱i̱ci rɔɔdu. Ko bi duɔ̱ɔ̱r bi ŋa̱c kiɛ bi ŋɔak bi ŋa̱c, cuali learn. To learn something, ko bi duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c, ŋi̱i̱cni ko bi duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c, jɛn cuali learn. Teach, teach, mi lot ɣöö mi ŋi̱i̱ci raan, mi ŋi̱i̱ci ram mi dɔ̱diɛn. Ce̱tkɛ teacher, kuɛlɛ la teach, mi ŋi̱i̱ci raan la käm raan duɔ̱ɔ̱r mi bɛ ŋa̱c, cuali teach, mi ŋi̱i̱ci raan cuali teach. Read, mi lot gua̱a̱th ɛmɛ kuën, mi kuɛn duɔ̱ɔ̱r cuali read, kuën. Mi kuɛn duɔ̱ɔ̱r, ce̱t mi ca gɔ̱r bi kuɛn ɛ read nɔmɔ. Write, write a gɔ̱a̱r, mi gɔ̱r duɔ̱ɔ̱r kɛ pen kiɛ mi tekɛ ji̱ mi deri ɛ gɔ̱r. Cuali write, gɔ̱r yɛ kɛ juac kiɛ gɔ̱r yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r, cäŋ gɔ̱r ni piny bä ɛ write nɔmɔ ni. Write a gɔ̱a̱r, mi gɔ̱r duɔ̱ɔ̱r. Practice, mi ŋi̱i̱ci rɔ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi ŋi̱i̱ci rɔ kɛ duɔ̱ɔ̱r kä ti ŋuan, kɛ ɣöö bi luɔtdɛ bi ŋa̱c. Lo la ja nyɔk, cir mi nyuɔk jɛn i̱ ciaŋ ba cɔl practice. Follow for more. Discover, mi go̱o̱ri mi jadid, mi go̱o̱ri mi jadid, mi go̱o̱ri mi kui̱ci, mi go̱o̱ri mi pay tuɔɔk, kiɛ mi go̱o̱ri jɛ nɔ ba mi bi mi jadid bi jek, cɔal discover. Discover, mi go̱o̱r mi jadid. Explore, explore. Ɛ go̱r ŋäcä duɔ̱ɔ̱rä mi wi̱i̱ go̱r gua̱a̱th dɔ̱diɛn kɛ ja̱l kiɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱ri gua̱a̱th ɛn ti thi̱n. Ɛ go̱r ŋäcä duɔ̱ɔ̱rä mi wi̱i̱ go̱r gua̱a̱th dɔ̱diɛn kɛ ja̱l kiɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱ri gua̱a̱th ɛn ti thi̱n. Explore. Develop, develop. Develop ɛ mi pith kiɛ duɔ̱ɔ̱r mi wekɛ mi gɛɛrɛ rɔɔdɛ. Ɛ mi pith kiɛ duɔ̱ɔ̱r mi wekɛ mi gɛɛrɛ rɔɔdɛ, cɔal develop. Communicate. Communicate ɛ nyuakdu kɛ lɛr kiɛ ruac kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Nyuakdu kɛ lɛr kiɛ ruac kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Communicate. Encourage, encourage. Ɛ mi com raan kɛ ɣöö bɛ lɛt ɛ bum. Encourage. Ɛ mi com raan kɛ ɣöö bɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ kiɛ mi com raan kɛ ɣöö cɛ bi dual. Encourage. Ɛ mi com raan kɛ ɣöö bɛ lɛt ɛ bum kiɛ mi com yɛn ɣöö cɛ bi dual. Discover. Mɛ lotdɛ mi ci jiɛn ci wä gua̱a̱r diɛn. Ɛnɔ, ci mi jadid ci wä jɛ kiɛ mi kuac kɛn a. Ɛnɔ, mi ka̱n jiäkni wän, cuali di, cuali discover. Mi go̱o̱r mi jadid. Cuali discover. Explore, explore mɛ mi lotdɛ. A go̱o̱r ŋäcä duɔ̱ɔ̱rä. Mi go̱o̱r ŋäc duɔ̱ɔ̱rä. Dɔ̱ŋ deri jiɛn, deri wec dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö bi nɔmɔ bi wä ŋa̱c. Ɛnɔ, kiɛ dɔ̱ŋ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th dan ti thi̱n ce̱tkɛ ɣöö kɛn i̱ ŋa̱c i̱ ko̱ ten gua̱a̱th ɛmɔ. Kä ci wä thi̱n go̱o̱ri jɛ, cuali explore. Explore ɛ ŋäcdu kɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r ɣöö deri ŋa̱c. Ɛnɔnɔ, bi ja̱l bi wä gua̱a̱rdiɛn, bi wä wecdädiɛn, bi kulɛ wä ŋa̱c thi̱n, kiɛ bi ŋa̱c bä wec dan ti thi̱n, mi kɛn ŋa̱cni wän, cuali explore. Develop, develop gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ mi pith, cirɛ mi pith. Kiɛ mi cakɛ, mi wä wä nhiam. Kiɛ duɔ̱ɔ̱r mi wekɛ mi gɛɛr, wekɛ mi gɛɛr ɛ rɔɔdɛ. Mi tëë wekɛ mi gɛɛr ɛ rɔɔdɛ cɔali develop. Ɛnɔ, raan ko develop kiɛ cakɛ rɔɔdɛ kiɛ pithɛ. You know, kɛ ta̱a̱ dan ca cakɛ jɛ. So develop mi lotdɛ, lot mi gɛɛr duɔ̱ɔ̱rä kɛ rɔɔdɛ kiɛ piɛthɛ dan pith kɛ duɔ̱ɔ̱r. Communicate. Communicate ɛ nyuaakdu kɛ lɛr kiɛ ruac kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi nyuaak duɔ̱ɔ̱r ala lɛri kiɛ ti cɔali information ala ruacni. Mi nyuaak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn cɔali communicate. Communicate ɛ nyuaakdu kɛ lɛr kiɛ ruac kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Encourage, encourage. Ɛ mi cumi raan kɛ ɣöö bɛ lɛt ɛ bum. Mi cumi raan kɛ ɣöö bɛ lɛt ɛ bum, cɔali encourage. Di raan deri encourage kɛ ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa bɛ la̱t. Encourage lotdɛ ni ɣöö cumi duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa bɛ la̱t. Ɛnɔnɔ, jɛn lot encourage ɛmɔ. Follow for more update.